Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хилла шайн телеэкранашна. Вай юха цхьаьна туьйхи «Анайисташ» олучу программо. Тахана вайн къамелан дакъа лоцуш ву Нохчийн Республикин яздархойн союзан декъашхо, Нохчийн меттан институтан дешаран хаамийн технологийн центран редактор Мурадов Ӏела. Ӏела, марша вогӀийла. Алейкум салам, маршалла хила. Баркалла, хьо кхайкхача хан карийна программе дакъа лаца варна. Вайшимма къамел дӀадолалуш суна тидам тӀебахийта луур ду-кх дӀадаханчу кӀиранчохь Казан-гӀалахь дӀаяьхьна йолу къаьмнийн меттанийн хьехархошна юкъахь конкурсан. Динна махкана боккха кхаъ бара оцу къовсамехь дакъа лоцуш вайн махкара нохчийн меттан, литературан хьехархо вара Джамбеков Боясар. Ӏела, шун нохчийн меттан институто кечбеш бу-кх цигахь дакъа лаца и хьехархой. Муха дӀадоьду шу оцу конкурсан кечам бар? Жюрис тӀе тидам бахийтуш бен коьрта декъан хӀун ду? Оцу декъехь долу хьал вайн дӀадаханчу шарахь Бангачиев вара Эдик. ТӀаккха Боясар а юкъахь вара, юкъахь вара. ТӀаккха бакъдолуш нуьцкъала хӀума стохка гуш вара. Со жюри юкъахь со хиъна Ӏаш а, царна тӀехь терго еш а гуш хуьлу уьш. Хьуьнар долуш буй, ницкъала буйла. Делахь шен рицкъана бен белхаш ма ца вала ма хӀуманна. ТӀаккха балловая ю система. ТӀаккха со санна хьо, хьо, кхин масех ма вуй жюрехь. ТӀаккха хӀоранна а хьежам жима тайп-тайпа хир бу цигахь. Цхьа кӀезиг-мезиг баллаш санна, иштта висна а вара, стохка а вахаза ву Боясар цига. ТӀаккха иштта и Бангачиев Эдик вахара цига. Цига цхьаьна дахана дара тхо, тӀаккха цо бакъдолуш дика а гайтина шен гайтам. Боясар кху шарахь кечвинера вахийта. ТӀаккха вайн оцу цӀахь болчу къовсамаш юкъахь тоьлла а вара и. ТӀаккха къаьстина цунна тӀаьхьа алсам болх бинарг, уггар цхьа коьрта долуш декъа. Нохчийн меттан институтан директор волу Овхадов Мусанах дага а йолуш, Исраилова Луизас, гӀозал кхиоран центран куьйгалхо йолу. ТӀаккха нохчийн меттан институтан директоран заместитель йолу Магомедшарипова Патимас къаьстина дукха болх бина Боясарна тӀехь. ТӀаккха иштта дийнахь, буса а шен Ӏуналлехь латтош Олимп ву. Берриге а цара беш болу болх Ӏуналлехь латтош бара. ТӀаккха оцу наха кечвина, дей-буьйсай ца лоьруш, массо а агӀор кечамаш байтуш, иштта новкъа белла а бара уьш, бакъдолуш, цигахь дакъа лоцуш, ерриг Россера 75 хьехархочун юкъахь 15-гӀачу метте Боясар вар, вуно боккха кхиам бу вайн. Вуно боккха кхиам бу вайн. Цигахь коьрта тӀеӀаткъам бохуьйтуш дерг хӀун ду аьлча, оцу берашна хьуна дӀахьеха хаар, ткъа уггар коьртаниг оцу берашца хьуна зӀе караяр. И дара коьртаниг, уггар коьрта ду и. А Боясар бакъдолуш, иза а хаар цунна, важа а хаар, хӀинца оцу чохь а вайн цӀахь болчу къовсамашкахь цо оцу берашца царна болх беш, царна хьалха охьаховшош болу бераш церан класс яц уьш. Царна цкъа а байна нах бац уьш, я царна хьехархо а ца вайна, вовшийн буйла а ца хууш нах хуьлу уьш охьаховшош. И бер доьхча бер, бер ма дуй. Макка алал хьажа бер духур ма дуй. И доха ма доьхнахь, и доха ца дохийта, мотт карабора Боясарна цаьрца. Методика. Али, иракара хӀоттадора цо вай бераш. Оцу балхана шеко йоцуш говзар йолуш ву Боясар. ТӀаккха вайн боккхийна боккхий 15-гӀа. Хьалхара 15-гӀачу нахана юкъахь хилар. Вайна хууш ма-хиллара, керлачу технологеш дӀалаьцна-кх вай дахаран хьелаш, аса хӀоразза а билгалдоккхуш ду-кх и. Тахана вай дехаш долу хӀара 21-гӀа бӀешаре интернет-ресурсаш толам баьккхина хан ю-кх. Ӏела, хьо нохчийн меттан институтехь болх беш ву-кх хьо. Вайн лараме телехьовсархой кхетийча, аса аьлча, оцу дешара шайн сайт чу мел юьйлуш йолу хӀума хьан куьйгехула чекхйолуш ю-кх. Дийцахьа вайн лараме телехьовсархошна аша беш болу цу мехалчу балхалаций, хӀинца тахана дешархоша, хьехархоша пайда оьцуш долу хьелаш хьоьх чекхдолуш ду-кх. Цхьа аьлча цхьа хӀума билгалдала, суна интернет-ресурсаш толам баьккхина элира, чӀогӀа дика а элира, бакъдолуш, оцу интернет-гӀирсийн оьмар ю. И ца хилча, вайн цхьа а гӀуллакх дӀадоьдуш доцуш, хеташ хьал ду хӀара. Масала, йохк-эцар Авито лелайо вай, вайна цхьа тӀекхиа лууш долу хӀума YouTube лелайо вай. Оцу интернетта, ма боху, толам баьккхина бу-кх цо. Ткъа иштта, цхьа Делан къинхетамца, хьалхара дера шолгӀа вай мехкан да бахьана долуш, Ахьмад-Хьаьжи, Дала гӀазот гулдойла цунна, Рамзан-Хьаьжа бахьана долуш, цунна лаамца юкъаяьккхина ю вай «Урок 95» олуш ю, «Урок 95» олуш сайт ю. Оцу чу вазвала везаш вац, регистраци ца оьшу цунна, милла чувала аьтто болуш ю, оха дуьненан муьлхха меттехь. Цу чу а ваьлла, мотт Ӏамо йиш йолуш ду. Ткъа оцу чу йоккхуш йолу урокаш, бакъдолуш, тоьлла бу бохуш болу, тоьлла хьехархоша кечъеш йолу урокаш оцу чу йоккхуш йолу. ТӀаккха оцу чохь охьа а хуий оцу хьехархочо, шена дуьхьал хиъна класс йолуш санна, дерриг дуьне шена дуьхьал хиъна къамел деш санна къамел до цо. И урок дӀахьокху цо оцу чохь. Хьоьга хаттар деш, со цунна гӀа а йийр ю цо оцу чохь. Хьоьга цунна жоп карадайта. ТӀаккха кхидӀа дӀагӀур йина йиш жоп олуш. ТӀаккха оцу чу мел юьллуш йолу хӀума, бакъдолуш, иштта и талла езаш нисло сан. ТӀаккха и таллар цхьа хьаэцна хӀума йоьшуш санна ца хуьлу хьуна. И бакъдолуш чӀогӀа леррина бан беза болх. Болх бечу стагера гӀалат долуш ма ду ма. ТӀаккха делахь оцу балха а ца валлаш, цӀена нохчий а верг, оцу тӀейогӀуш йолу и урокаш, муьлхха материал а, ма бакъдолуш, еша-еша нисло уьш, ешар чӀогӀа леррина хила деза хьайна. ТӀаккха и гӀалат даьлча, и болх беш верг кхета цунах. Даим цхьа нохчий буй, царна белхахӀотта гӀерташ верг вуй, хӀума царна карадо-кх уьш. Цунна чӀогӀа леррина бан безаш хуьлу. Хьо сайтехь болу болх бакъдолуш, и сайт хьехархоша, тешархоша вуно боккха пайда оьцуш, цара шайн пайда оьцуш лелош ю. ТӀаккха царна цунах доккха беркат даьлла. Уггаре коьртаниг иза ду-кх. Ас билгалдаьккхира-кх и, жоьпалле болх бу-кх хьан болх аьлла. Дала аьтто бойла шун цу тӀехь, бакъалла хьехархочун, дешархочун и схьа а йиллина шена оьшуш йолу теманна оцу чохь ладогӀа йиш хилар доккха хӀума ду-кх. Уггаре коьртаниг шайна хьалха цара хӀиттош долчу хаттаршна жоьпаш карадо-кх царна. И ю-кх уггаре коьрта мехала оцу белхан. Иштта тахана билгалдаккха луур дара суна дешархошна хаарш Ӏаморехь оьшуш болу гӀирсаш юкъахь уггаре а коьртанаш уьш Ӏамочаш ю-кх аьлла. Оцу Ӏамочаш тӀехь къахьоьгуш бу-кх вайн махкахь дозанал арахьа бевзаш болу меттан Ӏилманчаш, говзанчаш. Аьлла, оцу мехала балха лаций ала. Цу вай Ӏамочаш хьокъехь аьлча, тӀаккха вайна хӀинца хӀора шарахь ФГО стандартаца ягӀа а йогӀуш, цунца нисса йогӀуш, хуьйцуш хуьлу вай уьш. ХӀора шарахь хийцийла, шу юкъадоьллуш хийцийла. ХӀинца хӀокху сахьтехь керла Ӏамочаш ю вай кечъеш, юьхьанцара классашна а ю, баккхийчарна а ю, оьрсийн маттахь вай кхечу маттахь аьлча старший классникаш эр ду-кх вай. Иштта царна а ю кечъеш. ТӀаккха цхьаерш юьллай, йовлазай, хӀинца хӀокху сахьтехь вай нохчийн амалехь Ӏаш тӀаьххьара азар де доккхуш лаьтташ ю-кх уьш. ТӀаккха кестта Дала мукъ лахь уьш юьйрий ю. ТӀаккха бераша, вайн ишколехь болх бечу доьшуш долу бераша, болх бечу хьехархоша, Дала мукъ лахь, цу керлачу Ӏамочу тӀехь болх бийр бу-кх вай. Кхузахь суна билгалдаккха лаьа, оцу керлачу Ӏамочу тӀехь юкъаяхана керла произведенеш ю-кх къаьсттина берашна леррина. Хьалхарчу классашна эр ду-кх вай. Дика тидам бе ахьа суна балхана, дика билгалдаьккхира, Дела реза хила. Ю вай хьалха арайолуш йолу Ӏамочаш вайна дагадогӀу. Вайгара йоьлча вайна тӀаьхьа тӀейогӀу классашка дӀа а кхийдош хьа ма ягӀарий уьш. ТӀаккха вайна мел хӀуъа дийча, яздархой кхуьуш бу вай. Делан къинхетамца яздархой кхуьуш бу. Къонанаш а бу, гӀеметтахӀоьттинарш а бу, тӀаккха воккхалле гӀоьртинарг а ву. ТӀаккха даиманна а цхьа произведенеш, цхьа говзарш хилира вай лелош ерш. ХӀинца а Делан къинхетамца мелла а эдагӀолайн тидам долу хилла. ТӀаккха керла цӀераш юьйзур ю. Дешархошна юьйзур ю, хьехархошна юьйзур ю. Уггаре коьртаниг оцу Ӏамочух хӀинца со хьоьжуш Ӏаш суна билгалдаьлларг хӀун ду, цигахь бес-бесара басарш ду-кх. ХӀинца суна дагадогӀу, со школехь доьшуш йолчу хенахь, со жима йолчу хенахь эр ду-кх ас, суна мел хазахетара оцу суьрташка хьоьжуш. Басарш аьлча, цхьа хӀума билгалдала суна, Маккинс, харц ца лийта, психолог, цӀе дагайогӀур яц суна, дуьнен тӀехь вевзаш психолог ву. Оцу беран тӀеӀаткъам, алсам тӀеӀаткъам бан цунна, цунна тидам тӀебахийта, хӀун дийр дара те аьлла шега хеттича, басарш тайп-тайпана леладе аьлла-кх цо. Цундела оцу беранна шовкъе хуьлу и тайпа хӀума. Цхьа Ӏадда йозанаш охьадехкича, я цхьана басса цхьа олам дӀахьехча, ца хуьлу цунна. Тайп-тайпана басарш хуьлий, бӀаьрг хьехало цунна. БӀаьрг Ӏехабаларца охьабижа ца болу, бӀаьрг селла болу цунна, тӀаккха цо Ӏамо долуш догӀу цунна. Иштта вайна хууш ма-хиллара, нохчийн меттан грамматика, цхьайолу бакъонаш хийцаелла ю-кх. Уьш хийцаялар бахьана долуш шун балхана хӀун халонаш хаало аьлла? ХӀинца дешархошна а, хьехархошна а цуьнца йоьзна муьлха дуьхьалонаш ю? Елахьниг санна уьш. И хаттар бакъдолуш, дика хеттехь, и вайна Иштта цхьацца кегийчу гуламашкахь эр ду вайна, хаало вайна, гӀуллакх доцуш хийтина бакъонаш олий, иштта хьахош верг хаало вайна. Вайна оццул бакъонаш хийца ца лара, орамера хийцина хӀума дац цигахь. Цхьа кӀезиг-мезиг хӀума ду хийцинарг. ТӀаккха и хийцар долахь цӀерашкахь, ша ма-ярра хьалхалера бакъонца дисна и долахь цӀераш, юкъара цӀерашкахь, юкъарчу дешнашкахь хийцаделла. ТӀаккха хӀинца ала дашна эр ду-кх вай, я хьаэцчи, тӀаккха хьалха яьшшиг ядеш, я элп дуьллий, улле кӀеда хьарк хилар, хӀинца и краткий дуьллий, ай мехкий знак, яьшшиг олий дуьллу вай. ТӀаккха и я элп вай лелош ца хилча, дӀа хӀунда ца доккхуш ду эцу юкъе? И лелош ду, долахь цӀарахь дисна ду и, тӀаккха абат юкъахь хила дезаш ма ду, юкъа дӀадала дезаш дац и. ТӀаккха цо дуьхьало йиний аьлча, аса хийцина долчу эцу кӀеззиг хӀумано эр ду аса, амма Ӏилмангахь вуно онда болх бу цигахь бинарг. ТӀерахь вайна кӀеззиг хуьлу и хьахо деш. Цигахь бинарг онда болх бара, балха тӀехь цигахь бина болу болх, оцу баккхий Ӏилманчаша бинарг онда болх бара. Ткъа вайна цунах дуьхьало хила ма, цхьа а дуьхьало яц. ХӀинца айса доьшуш долу йозанаш эр ду аса, оцу вай сайт тӀе догӀуш хилийла уьш. ТӀаккха, масала, цхьамма еша хьалой хӀума хуьлу, дийцар хуьлу, киншка хуьлу, йоьшур ярий ахь шенара олий. Хьалхалера бакъонаш царна язйина хуьлу. ХӀинцалера бакъонаш царна хьан нисдан деза и, важа гӀалаташ доцург, эца гӀалаташ тӀехь болх бан беза, жима къахьега деза, делахь жим-жим, жим-жим керла бакъонаш дехьа догӀуш ду. Ишколаш со и дехьа яхна ма ю вай. Ю. ХӀинца ишколашкахь керла бакъонаш ю вай. Ткъа ши-кхо шо дӀаэккхар ду, и бакъонаш хила а ца хилча, сан дӀайойр ю, йистхойр ю, хӀара керла бакъонаш вайна беркате хила юьсур ю. И керла вай тӀеэцна бакъонаш ма-дарра аьлча, нохчийн меттан амалца йогӀуш бакъонаш ю уьш. Уьш тоххарехь хила дезаш дара уьш. Дуьйцуш, дижош, дуьйцуш, дижош латтийна дара и хаттар. ХӀинца цхьа Делан къинхетамца дийца а ца дуьйцуш, кхочушдина охьадиллина вай. Уггаре коьртаниг иза ду-кх, нохчийн маттана Дала мукъалахь беркате хир ю-кх уьш. Айло, программехь дакъалоцуш нохчийн меттан хьехархой хилла. Цара цхьабосса билгалдоккхуш дерг массара а шаьш дӀахьош болу талламан белхашкахь дешархой гӀалаш кӀеззиг хуьлу. Иза бу кхиам. Цул боккха кхиам бан бац вайн. Вай дахарехь цхьа хилла цатемаш, цхьа халахетарш хьахо дезаш хуьлу-кх, хьахо-м ца лаьара уьш, хӀинца цхьа кхо шо хьалха шеран юьхь яра-кх и. Ковид ун даьржира-кх хӀокху дуьнен чохь, школаш дӀахецна бара, дешархой, хьехархой эр ду-кх и, тхо а белхалой, цӀахь дара вайн массарна а дагайогӀу-кх и хенаш. Амма цу хенахь шу сайт болх беш яра-кх, дешархоша, хьехархоша боккха пайда ийцира-кх цунах. Дера, бакъдолуш и хиламаш вайн тӀехь лела ма лелла уьш. ТӀаккха чӀогӀа хала хан яра и. Мел долу адам марзонах къастийна хан яра и. Хетархьара вайн юкъахь телефонаш ца хиллехь, адам хьерадер дарий те аьлла, оццу гӀолла могуш-паргӀат хаттавора вай, вовшийн юьхь-сибаташ го аьтто хилара вайн. Юха ахьа лакхахь аьлларг билгалдала суна, иза интернет гӀирсаш толам баьккхина зама ма ю хӀара. Церан толам царна вайн вовшийн яхьаш ган аьтто балара вайн. ТӀаккха ишколашкахь бераш а малар массо а балхахь берш, массо а хьукматашкахь берш цӀахь бара вайн. ТӀаккха ишколехь юкъара даьлла бер цхьа дӀайолийна цхьа керла программелахь, темелахь бер тӀаьхьа дуьсу. Юкъара даьлча тӀаьхьа дуьсу. ТӀаккха кхана хӀуттур ду аьлла, хӀуттаза диссина ду олуш ду вертан хьуьйш. Ткъа иштта дуьсу и хӀума. ТӀаккха хӀетахь цхьа Делан къинхетамца, цхьа Дала хьуьнар а делла, цхьа хууш санна, вайна ма-хаъара 2019 шарахь даьржина ду ун лазар. 18 шарахь, 17 шарахь къаьсттина чӀогӀа дукха болх бира оцу сайтана. Дукха хӀума чу а диллира оцу чу. ТӀаккха цу тӀе вазвелларг, цу тӀехь болх беш хилларг лахара дара терахь-ма. И 19 шарахь ун лазар даьржира иттаннашкахь, бӀеннашкахь дац, эзарнашкахь совделира сайт тӀе валар. Цхьа а аравала аьтто болуш вацара, дешархо оцу чохь вара, хьехархо оцу чохь вара, тӀаккха вайна бевзаш болу хьехархо вайца зӀене доккхун бовлар, делахь шаьш оцу тӀехь белхаш деш ду. И шайн класс чу а гулъе, масала, хьо хьехархо ю, ахьа хьайн классе ала а олий, WhatsApp-ехула группа йора. Вай аса тӀедевр ду, цхьаьний аса тӀе а довлий, ишколехь санна болх бора цара оцу чохь. Шайна чӀогӀа пайда хилла цунах. Бер тӀехь ца диссар ю, и онлазар дӀа а даьлла, вай цхьа Делан хетарг вай маьрша доьлчу хенахь, оццу чохь шаьш пройти йина, тӀехдевлла темашкахь кхидӀа дӀа а бахана, дӀадахара шаьш, шаьш юхадаккха дезаш нислур дара шаьш, тӀаккха юха шара хьелур дара шаьш дешаран шарна аьлла. Цо бакъдолуш, оцу сайто чӀогӀа боккха кхиам бира вайн, ца хиллехьара, эшам, боккха эшам хир болуш бара вайн. Ас программа йолуш билгалдаьккхира, Ӏела, хьо Нохчийн Республикан яздархойн союзан декъашхо ву. Хьан кхолларалла евзачарна хьо дишни мурд санна вевза, хьан литературный псевдоним ю-кх иза. Сан хаттар кхоллало хьуна, хьо маца волавелла дуьххьара язъе, Ӏела? Хьуна дагайогӀий айхьа дуьххьара язйина байт? Мила вара хьуна тӀеӀаткъам бинарг, нохчийн матте, литературе хьан безам кхоьллинарг? Лера, и бакъдолуш, со ишколехь доьшуш волу хан яра. ХӀетахь со доьшуш волчу хенахь физикой, химей, алгеброй, геометрей йиъ предмет ца хилча, со лийр ву моьттуш хилла ву со. Оццул дукха езара суна и. Суна сан хӀетахь муьлхха задача, пример, муьлхха теорема цхьа еш хилча, ши бӀаьрг Ӏаббина йора ас уьш. Дика хаьара суна предметаш. Цкъа окху сфере вовр ву аьлла, ойла хилла а яцара сан. Хьехархо яра тхан, жуьгти яра, шумаш йоцуш, йоккха стаг яра. ТӀаккха иштта цхьа дуьненан рицкъан бахьана долуш со иштта 10-гӀачу классехь а волуш, цхьа бохамах ха а оттавелла, ах шо сов меттахь даьккхира ас. Оцу хан чохь цхьа литература хӀетахь а ешарца алсамо дара, но кхин алсам делира ас. Деша а, нефтяной деша а гӀур ву со, высший висина математик. ТӀаккха ишколехь доллушехь а, оцу хьехархоша яхьара тхуна примераш, высший математик. Чолхе а ца хилара тхуна уьш. Оцу классехь ши йоӀ, со, кхоъ дара тхо, дика доьшуш бохуш. Со ала гӀертарг, безам цу агӀор бара, делахь хӀетахь хӀара телефонаш яцара, цхьа аьттонаш бацара со меттахь ас хан йоккхучу хенахь. Къаьсттина безам бара суна литературе. ТӀаккха вайн яздархой, церан дахар, кхолларалла. Иштта цхьа волуш нисделира сан ма охано ван. ТӀаккха псевдоним хьокъехь аьлча, бакъдолуш, лаххара 12-13 шо хан ю. Ас йозанехь цхьанне меттехь сайн цӀе, фамили ца лелош ю. Псевдоним бен лелош яц ас. Дукха хьолахь оцу псевдонимаца бен гӀоза ца вевза со. ЦӀе яьккхича, хьо варий алий гӀода, гӀоза ца вевза. Ткъа иштта цхьа нисделира сан оцу литературе къаьсттина безам бахар. Со деша ваханчу хенахь, Дала декъала войла, шумаш воцуш вай Жамбеков Шахьрани вара. Суна сан хӀетахь и дийна хиллехьара, и велла дӀавалла, со велла дӀаваллалц, юха а тӀаккха цунна нислахь хила езаш вара со. Вуно, вуно боккха тӀеӀаткъам бина суна. Фольклор декъехь вара и, тхуна хьоьхуш вара и. Масийтта курс хилара тхан чохь. Фольклор гулъе езаш хилара. Гулъе цхьацца ярташка дахийтора. ТӀаккха цхьа мелла а генахь йолу юрт. ТӀаккха дешархошна уллера хӀума дезара. Мелла а генахь йолчу цига Ӏела гӀур ву алара цо. И ара Ӏелен тӀе дуьллур ду алий. Иштта марзделира суна, и гуттар а кхоччуш суна чам эццахь хаабелира суна. ТӀаккха хӀетахь а, оцу Шахьранис, иштта цхьа эццахь охпо бохуш, и марзделла, цхьа йоккха стаг карийра суна, иштта хӀоьттуш цхьаццанна, оцунна хаьа хьуна, дукха эшарш дагахь хууш ю хьуна аьлла. Оцу йоккха стага со къамеле ваха хезча, 96 эшар дагахь хьаийтира цо суна. 86, дукха ду, дукха ю уьш дагахь латта. Дукха тера, дукха. И шен нанас, ненан нанас, ша стоьл кӀелхула едда лелаш, цара хӀетахь лекхнарш ю шен дагахь лаьттинарш, алара цо. И эшарш, цхьацца вайн дийцарш, и хӀума Шахьранега дӀа а елира ас, хӀетахь и дийнахь волчу хенахь. Цо и зорбане а яхира. Со ала гӀерта кхоччуш вайн къоман литература, фольклор. ХӀара вайн литература хӀораммо ша кхоьллина хӀуманаш ду, амма вайн фольклор къомах кхоьллина ду, делахь къоман литература ю. ТӀаккха Шахьранис эцу декъехь къаьсттина тӀеӀаткъам бина суна. Дала декъала войла. Бакъала, Ӏела, и фольклор, и хӀора къоман куьзга ду-кх. Иза къоман дахар, аса къоман са ду-кх иза. И халкъе ду-кх цигахь мел дерг. Кхузахь сан билгалдаккха лууш ду, дӀадахана долу шо вайн мехкан дас Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана нохчийн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхийна дара-кх. Оцу хьокъехь, Ӏела, билгалдаккха деза, нохчийн меттан институтан белхалоша дӀабаьхьнарг боккха болх бара-кх, дӀа ма дуккха а мероприятеш яхьира нохчийн мотт кхиорна тӀехьажийна, делахь церах уггаре а мехалниг нохчийн меттан говзанча конкурс яра-кх. Цигахь коьрта дакъа лаьцна шу дара-кх. Бакъдолуш, боккха хилам бара и стохка хилларг. Хьалхара дера, шолгӀа вай ма-аллара, Ахьмад-Хьаьжи, Дала гӀазот къобалдойла, цо Рамзан-Хьаьжа бахьана долуш дара и. ТӀаккха вайн цхьаъ бен доцуш долу, цӀена нохчийн маттахь арадолуш долу «Даймохк» газета 100 шо кхочуш дара, юбилей яра цунна иштта. Цу тӀехула иштта кхолладелира и нохчийн меттан шо аьлла, тӀаккха нохчийн меттан говзарча аьлла. Бакъдолуш, и Ӏаламат боккха къовсам бара, дукха бара цу юкъахь, кегийраш бара, баккхийраш бара, хенан башхалла къастийна ма яцара цигахь. Дукха бара. Бакъдолуш, и берриге болх, ерриг конкурс, ерриг этап, ерриг аса институтехь дӀаяьккхина. Цхьа а выходной хилла дац тхан. Я отпуске, меца отпуске доьду хан яра и, и мур бара и, йовха хан ма яра и. Отпуск ца хилла тхан. Я выходнойш ца хилла тхан. Дей, буьйсей доцуш оцу тӀехь. Белхаш дукха дара, хӀоранна куьйга йоцу тайп-тайпана. Цунах кхета хаа визе дезара хьуна. Оцу юкъахь баккхий бара, кегий бара. ТӀаккха хӀара вевзаш вара, хӀара хьехархо вара. Тхо 10 стаг эцна охьахуучу хенахь, Мусас уггар хьалха туьйхира, хьаланаг хӀун дара? Овхадов Мусас. Цхьа дехар ду шен, ши дийр ду а ца бохуш ша, цӀенна Делан дуьхьа хила везарг ара ваккхалаш оццул. И бара оха оцу тӀехь беш болу болх. Шеко хӀоьттича, масала, хьайн сай, ма вайшинна ойла цхьатера ю, делахь а вайшинна ойла цхьатера бисинчу дага вала везаш нислора. Оккха аша хӀун дира, муха хийтира шуна хӀара? Цхьа болх, ахь цхьамма деша а беш, цунна мах хада а ца бора ма. Цхьа болх кхаам буьйш бара. Кхаа ойланца хилар цунна мах. Цхьа хуьлий, цхьа дуьненан рицкъанна, охунах хӀинца вай бина даьлча, цхьа там хир буй, оцу чохь багах даьккхина да вац. ХӀара бан беза, тӀедиллина ду вайна. Уггар хьалха вай нохчийн къоман юьхь, сий-ларам болуш волчу къонахчо тӀедиллина ду вайна хӀара декхар. ТӀаккха вайн тесна дитийша яхуш иштта кхочушдина дара. Делан хетам цу юкъахь тӀаьххьара 10 толам билгалвелира, иттаннах цхьаъ билгалвелира, вайн Махар Бурчаев Хьалим вара, вай массарна а вевзаш волу яздархо, критик волу. Финале веана мехкан дас шен нохчийн матте болу безам, нохчийн къоме болу безам гайтира-кх вайна. Бакъдолуш, Макка, оцу телевиденехь тӀаьххьара къовсам цигахь дӀабаьхьна бара. И хӀума чӀогӀа тидам бахийта дезаш хӀума ду, билгалдаккха дезаш хӀума ду. Тахана Рамзан-Хьаьжа эцу хиламашка ца веача, дукха ду цунна декхарш. Цунна декхарш дукха муха дац, мехкан декхарш цунна тӀехь хилча, цунна дукха хуьлу декхарш. Арахьа болчаьрца, дуьненан массо а маьӀӀехь болчу нахаца декхарш ду цунна тӀехь. Делахь а, иштта метте ван даиман хан карайо цунна. И хӀун ду, и нохчийн мотт цӀеначу даггара цо лоьруш хилар ду. ЦӀеначу даггара шен орам цӀена а болуш ша нохчи хилар ду. Дела реза хуьлда цунна. ХӀара хӀинца юкъе дахана, чекхдала герга доьдуш ду эр ду-кх вай хӀара шо, 2024-гӀа шо, вай дехачу йоккхачу Россин пачхьалкхехь доьзалан шо ду аьлла дӀакхайкхийна ду. Вайн республикехь нохчийн къоман историн шо ду аьлла дӀакхайкхийна ду. Хьоьга хетча, оцу мехаллаш тӀе тидам пачхьалкхан тӀегӀанехь бахийтар бахьана хӀун ду аьлла хета хьуна? Фольклор хьокъехь элира, ваша, куьзга ду аьлла. Истори, къоман куьзга ма ду. Истори дӀаели, къам дӀадели. Доьзал ца кхии, доьзал ца кхии, къам кхуьур дац. ХӀинца оцу Ӏаччахьа, хьуьлла нисса дуьхьал дӀа, хӀара хаттар лур долуш санна, могӀанаш доккху: крепкая семья, крепкая держава. Цу кхачош ма ду. Ахь хьайна чохь жима пачхьалкх кхиош яций, йоккха пачхьалкх кхуьур яц. Йоккха пачхьалкх кхио вай гӀерта дезаш дац. Уггар хьалха вай жима пачхьалкх кхолла еза, тӀаккха и кхио еза. ТӀаккха бен йоккха пачхьалкх кхуьур яц. ТӀаккха цунна тӀеӀаткъам ма лаккхарчу Ӏедал тӀегӀанехь бан безаш, тӀеӀаткъам барал совнах церан тергонехь хила дезаш хилам бу аьлла хета суна. Хьан куьг тӀе кхоччехь, Ӏуьллуш, ахь сих-сиха йоьшуш муьлхачу яздархочун говзарш ю? Бакъдерг, суна чӀогӀа безам хета, муьлхха цунах хьакхаделла хӀума ШаӀрани, Дала леррина вайла дан декъал. Фольклора суна сан хетахь, кхин цхьа шозза-кхозза хьаеллахь, вовшах ер йолуш ю сан. Со дукха дӀаситтина бу, даиманна, даиман мичча хен тӀе ваха и хуьлуш ю соьга. Цул дукха дезаш суна хӀума дац, вай нохчийн къоманна 20-гӀачу бӀешерахь боккха тӀеӀаткъам бахьаш еана ю. Абузар Къайдамиров трилоги. Иза шима Акуев дилоги, тӀаккха Канта Ибрагимов романаш, бакъдолуш уьш, хьуна дагна гергерш уьш, со цӀераш яккха волавелча, дуккха а хуьлуш ма. ТӀаккха хӀинца сайн белханца доьзна долу аьлча, гуттар а суна герга хила езарг, и вайн нохчийн къоман фольклор ю, тӀаккха вайн нохчийн къоман нийса язъяран бакъонаш ю, нохчийн къоман керла бакъонаш баттайн дошам ю. И кхо жайна гергара дӀадала йиш йолуш дац. Яздархой, бакъдерг дийцича, кху заманаш хьаэцча, ас цкъаллин дайша цхьа а къеста ца вина. Уьш массеран говзарш хазахетта со. Оцу массеран говзарх сайн болар чекхвалалийна со. Церан боларца а ца волуш, сайн болар чекхвалийна со. ТӀаккха бен со церан дагна герга вахана вац. Мел халахеташ делахь, вайн программин яла хан чекхъяла герга йоьдуш ю. Делахь а, суна ахь вайн лараме телехьовсархошка, вайга хьовсуш болчу къона дайшка, наношка, берашка, нохчийн гӀиллакхийн гурашкахь кхиорехь хӀун лаам хир бара хьан цаьрга ала? ЧӀогӀа лазаме ду вайн, коьрта ду вайн хаттар. Даиманна дийцаре деш ду вай. Бакъдолуш чӀогӀа дехар дара со. Баккхийчу наха алара, хьаста а велла, хьагвелла дехар алара цара. Гуттар а смягчительный форма яра цара юьйцуш. ТӀаккха вай нохчийн мотт вайн цхьа дай хетий хӀума, дай дац и. Ураме хьаьжжина бен цхьа синтар, муьлхха хьалайолуш ю, естом я хастом. Цхьа хӀума ураме хьаьжжина бен кхуьуш дац. ГӀабах кхуталла орам, оцу ву хастоьлуш юккъе дӀахецахь, хастоьлуш хӀаллак ма до цо. ГӀабах орам онда хилар ма ду, дӀа ма хьаьрчи церан, хьасан дӀахьаьрчи. Иштта хила везаш бу вайн нохчийн меттан орам, вайн дай хета ца деза, уггар хьалха шайн нохчийн маттаца кхиор безаш бу цара уьш. Оцу нохчийн меттан ойланца кхиор безаш бу цара. И хатӀ ду, и дӀахеца безаш дац. ХӀунда нохчийн маттахь ду гӀиллакх. Уггар хьалха кхин вай деха дийца оьшуш дац, ма доцца дӀадерзадо аса хӀара. Тахана вай да цхьа валар-висар хилча, вай дийна мел ду хир долуш ду и хӀуманаш, вай вовшийн къеста дезаш ду. Делахь хьенех, кхин цхьа хьийкхара, могуш воцуш ву а бахара хӀара, лазар текхна ваха кхара, Дала гечдойла кхунна, Дала декъала войла олу. Пусть ему будет Царство Небесное, я земля пухом, ма ца олу вай. Цо кхачадо яра тӀаккха, оцу маттаца вай хила дезаш хилар. Оцу маттах вай дӀатасалой яй, вай орам хедар болуш бац. И шен доьзал кхио дукха къахьега дезар долуш дац, вай маттах тасадала деза. ХӀунда нохчийн маттахь хьашт доцуш долу, ара тар ца луш долу хӀума дан а дац. ЦӀена бу и мотт. ХӀунда Суайп-моллас, Дала къайле цӀина войла цунна, белхан тӀе эвлара, эвлара аьлла дешнаш ду, оцу дешнаш тӀехь тӀаьхьа дерзо лаьа суна ма. Оьрсийн мотт Ӏамабелаш, шайца хиндерг хуур ду шуна. Ингалс мотт Ӏамабелаш, бахаман мотт бу шуна. ТӀаккха Ӏарбойн мотт Ӏамабелаш, динна мотт бу шуна, динна мотт бу шуна бах цо. Нохчийн мотт Ӏамабелаш, гӀиллакхан мотт бу шуна бах. Цо кхача ма ду хӀара дерриге. Дала мукъалахь, цхьа шеко яц-кх, хьекъал, доьналла, тоьар ду-кх вай къоначу дай-наной шайн доьзалш нохчийн матте безам кхуллуш кхио, уггаре коьртаниг нохчийн гӀиллакхийн гурашкахь шайн доьзалш кхио. Айла ахь билгал ма-даккхара, хӀора доьзал и цхьа жима пачхьалкх ю-кх. Баркалла хьуна, Айла, хьо кхайкхича. Вай лараме телехьовсархоштах цхьаьнакхетаре вара. Ас хӀоразза а билгалдоккхуш ду-кх, цхьа шатайпа дукха хазахетар, цуьнца цхьаьна цхьа доккха жоьпалла а ду-кх. Шуьца цхьаьна вайн къоман тоьллачу интеллигенцин векалшца хӀара программа дӀаяхьар, шаьш къона делахь, шайн уллохь болчарна къинхьегам, адамаллин масал хила дехаш ду-кх шу. Ас хӀоразза а билгалдоккху, Айла, шу дайшна-наношна суна дуккха баркалла ала лаьа. Шу кхиош нохчийн гӀиллакхийн гурашкахь, шуьга дешийтина цара. ХӀинца, Айла, ахь дешна шераш уьш нохчийн къоман уггаре хала даьхкина социальни хьелаш ледар долу хенаш ма яра уьш. ТӀаккха шуьга дешийта атта дацара. Гой хьуна, тахана муьлхха сфера схьаэцчи а, иштта шу ду-кх вайн хьекъале долуш, шайн къоме нохчийн матте безам болуш, ларам долуш. Тхуна а, шуьйрачу хаамийн гӀирсашкахь болх беш болчу журналисташна иштта тхайн программе кхайкха а юьхькӀам болуш шу ду-кх, Дела реза хуьлда царна. Айла, Дала аьтто бойла шу шайн атта баьчча балха тӀехь. Дала мукъалахь, тхо тешна ду-кх хьан кхолларалла езачарна а, Айла, кеста араяьлла хьан гулар гур ю, хьан байташ хезар ю. Дала аьтто бойла хьан. Амин, я АллахӀ, Дела реза хуьлда, Мухтар, суна тӀаьххьара вакт цхьа хӀума йолу лаьхкур дала интеллигенци, го аьлла, сан хӀума тӀе тохалара со. ХӀара вон кхол ца кхоьллича хуьлуш бац цара. ХӀинца вай жималлехь, аса ца Ӏа, май нохчийн мотт олу вай. Тахана айхьа йоккхуш йолу дуккха йолу хан Москва яьккхина ахь, дуккха йолу хан Москва яьккхина ахь. ТӀаккха суна хьо цигара цӀе еана шераш дага ма догӀу суна хьо. ТӀаккха бераш дага догӀу суна оьрсийн мотт бен. ЧӀаррунехь бийцара цара оьрсийн мотт, нохчийн мотт хаьара цара. Амма окху хьан еанчу хенахь, хьо дуьххьара балха йогӀу хан дага йогӀу суна. Хьо Москвахь Ӏийна хилла вайн оьрсийниг везара, оьрсийн матте вайн бийр бац ас. Оцу хан чохь ас дукха бийцина оьрсийн мотт, оьрсашца, суна хӀинца сайн нохчийн мотт бийца лаьа аьлла, нохчийн маттахь лелош йолу программаш. ТӀаккха хьо санна долчу беркатечу адамашка хуьлуш интеллигенци, тоба, Дела реза хуьлда. Массарна а хуьлда Дела реза. Баркалла программехь дакъалацарна. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь вай программин елла хан чекхъяла герга яхна. Ас шуна юха а дагадаийта, тахана вайн къамелехь дакъалоцуш вара Нохчийн Республикин яздархойн союзан декъашхо, Нохчийн Республикин журналистийн союзан декъашхо, Нохчийн меттан институтан дешаран хаамийн технологийн центран редактор, вайн массарна а вевзаш, вай лоруш волу Мурадов Ӏела. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.